en la cena familiar, con el aroma del paella flotando como un velo de mentiras. Mis padres me miraron fijamente y dijeron: «Cuida a los 3 hijos de tu hermana. Ella ya no puede más». Me levanté sin una palabra. Dejé caer el tenedor que resonó como un disparo. Y desaparecí en la noche sevillana, jurando que su traición sería el último aliento que les robaría. No era huida, era el primer corte de una venganza que les devoraría el alma, pedazo a pedazo, hasta que suplicaran por el olvido que yo les negaría. La mesa de roble en la casa familiar de Triana, con sus azulejos andaluces relucientes bajo la luz de la lámpara de araña, parecía un escenario montado para mi ejecución. Mis padres, con sus rostros surcados por arrugas que el tiempo había tallado como cuchillos romos, me observaban con esa mezcla de culpa y exigencia que solo una familia española rota puede perfeccionar. Mi hermana mayor, Elena, no estaba allí. Había volado a Madrid semanas atrás, con maletas llenas de sueños ajenos y bolsillos repletos de nuestro dinero. «Es temporal», había dicho mi madre, mientras removía el arroz con un temblor en la mano que delataba su propia traición. «Elena necesita espacio». Los niños. Los niños son lo único que queda. Los niños. Mateo, de 8 años, con ojos que ya guardaban secretos demasiado grandes para su cuerpo flaco. Lucía, de 6, que dibujaba casas en llamas en las servilletas, y el pequeño Javier, de 4, que se aferraba a mi pierna como si yo fuera el último ancla en un mar de ausencias. Eran los hijos de Elena, sí, pero también míos en espíritu, porque yo había sido el que pagaba las facturas cuando ella dilapidaba el patrimonio familiar en fiestas con amantes equivocados. El patrimonio, esa herencia de mi abuelo, un viñedo en las colinas de Jerez que valía millones, que Elena había vendido en secreto a un Kenstrachter corrupto para financiar su vida de lujos efímeros. Mis padres lo sabían, lo habían firmado, lo habían callado por paz familiar. ¿Y yo qué? «Mamá, ¿soy el trapeador de vuestras culpas?», espeté. Mi voz un hilo tenso que cortaba el aire cargado de humo de cigarrillos y vino tinto. Mi padre, con su bigote canoso y su orgullo de ex-torero, bajó la mirada al plato. «Eres el fuerte, hijo. Siempre lo has sido». Fuerte. Esa palabra que me habían clavado como una espina desde niño, cuando Elena robaba mis juguetes y yo fingía no importar. Fuerte cuando pagué su universidad con mis ahorros de camarero en las tabernas de la Feria de Abril. Fuerte cuando encubrí su aventura con el socio de papá, que nos dejó en la ruina emocional sino en la financiera. Me puse en pie, el chirrido de la silla un grito ahogado. «Cuidaré de ellos». Mentí, porque en ese instante, el odio brotó como sangre de una herida fresca. No era solo por el dinero, aunque los euros perdidos dolían como ácido en las venas, sino por la traición que me había convertido en un fantasma en mi propia vida. Elena, mi hermana, la que juró protegerme cuando éramos niños en las calles empedradas de Sevilla, me había apuñalado por la espalda para escalar su torre de marfil. Y mis padres, cómplices mudos, me pedían ahora que recogiera los escombros. Salí a la noche, el Guadalquivir murmurando secretos bajo los puentes iluminados. Mi apartamento en el barrio de Santa Cruz estaba a solo 10 minutos a pie, pero esa noche lo crucé como un exiliado. Llamé a Carlos, mi único amigo verdadero, un abogado de bajo perfil que había visto demasiadas familias destrozadas en los juzgados de la Plaza de España. «Necesito desaparecer, Carlos. Legalmente. Y necesito un plan». Su voz al teléfono era un bálsamo ronco. «Esto va a doler, amigo. Pero si es venganza, hagámosla limpia. Nada de sangre, solo justicia que queme». Esa noche, empaqué una mochila con lo esencial: pasaporte, el viejo reloj de abuelo, el único objeto que Elena no había tocado, y una foto nuestra de niños, sonrientes en la playa de Cádiz.
Dejé una nota en la mesa de mis padres. Cuidaré de los niños a mi manera. No me busquen. Era una promesa y una amenaza. Al amanecer, tomé el primer tren a Córdoba, donde Carlos me esperaba con papeles falsos y un nuevo nombre, Javier Ruiz, un viudo anónimo con raíces en las sierras. Javier, como el pequeño. Ironía que me arrancó una risa amarga. Los días se convirtieron en semanas de sombra. Me instalé en una pensión cutre cerca de la mezquita, trabajando de jornalero en los olivares para no dejar rastro. Cada noche, revisaba las redes, Elena publicando fotos de su ático en Madrid, con champán y hombres de traje caro. Mis padres, en silencio sepulcral, pero un post de mi madre en Facebook delataba el pánico. Extraño a mi hijo. ¿Dónde estás? Los niños. Dios, los niños. Mateo había escrito en un grupo familiar: tío, ¿dónde estás? Mamá no contesta. Mi corazón se retorció, pero el odio era más fuerte. Ellos me habían robado la infancia, ahora yo les robaría la ilusión de familia perfecta. Carlos me enviaba actualizaciones codificadas. El Kenstracter mordió el anzuelo. Compra el viñedo de vuelta con deudas ficticias. El plan era simple, pero letal: usar la ley contra ellos. Elena había vendido ilegalmente firmas falsificadas. Evasión fiscal. Yo, desde las sombras, filtraría pruebas a la Guardia Civil. Pero no era suficiente. Quería que sintieran la pérdida como yo, el vacío que devora desde dentro. Un mes después, el primer golpe. Una llamada anónima a la policía de Sevilla. El viñedo de los López se vendió con documentos forjeados. Al día siguiente, mis padres fueron interrogados. Elena, en Madrid, vio su nombre en los titulares de El País. Escándalo inmobiliario, hermana de empresario local implicada. Su mundo de cristal se agrietó. Me imaginé su rostro, pálido bajo el maquillaje caro. Y por primera vez, el placer de la venganza me inundó como un trago de absenta. Pero el precio. Oh, el precio. En las noches solitarias, soñaba con Lucía llorando, con Javier preguntando por cuentos que yo le contaba. ¿Era esto justicia o solo mi propia caída? Despertaba sudando. El reloj de abuelo tic-tac como un corazón latiendo en la oscuridad. No, no podía parar. Habían cruzado la línea, ahora yo trazaba la mía en sangre invisible. Córdoba me acogía como una amante traicionera, sus calles laberínticas me ocultaban, pero sus vientos calientes traían ecos de Sevilla, recordándome lo que había perdido. Trabajaba al alba en los campos, las manos ennegrecidas por la tierra arcillosa, el sol castigando mi piel como si castigara mi alma. Javier Ruiz era un hombre nuevo, viudo, sin hijos, con una historia inventada de un accidente en las minas de Río Tinto que le había robado la familia. Nadie preguntaba, en Andalucía. Las tragedias son moneda corriente. Y el silencio, un escudo. Carlos visitaba cada 15 días, trayendo paquetes de periódicos y recortes digitales en un USB encriptado. Tu hermana está histérica, me dijo una tarde en una taberna escondida, donde el olor a jamón serrano y vino de Montilla ahogaba confidencias. Demandó a los padres por no avisarle. Dice que tú eras el cerebro, que la celabas. Celos. La palabra me hizo escupir el sorbo de anís. Elena siempre había sido la estrella, la bella, la ambiciosa, la que papá mimaba con viajes a Barcelona mientras yo arreglaba goteras en el viñedo. Pero yo era el que sostenía las vigas, el que firmaba préstamos para salvar el negocio cuando las vendimias fallaban. Le conté a Carlos todo, por primera vez en voz alta. Cómo Elena sedujo a Raúl, el socio de papá, no por amor sino por poder. Cómo juntos desangraron la empresa, contratos inflados, dinero a paraísos fiscales en las Islas Canarias. Papá lo descubrió demasiado tarde, un infarto que lo dejó postrado, y mamá culpó al estrés,
no a la serpiente en el nido. Yo lo encubrí, confesé, la voz quebrada como un azulejo astillado. ¿Por la familia? ¿Por los niños? Carlos, con sus ojos de sabueso legal, asintió. Eso te hace humano, no cómplice. Pero ahora, usa esa rabia. El twist viene, encontré el acta de nacimiento de Javier. No es hijo de Raúl. Es tuyo. El mundo se detuvo. El pequeño Javier, con su risa que iluminaba las mañanas de domingo, era sangre de mi sangre. Elena lo había parido en secreto. Durante esa escapada a Granada cuando yo era solo un chico de 20, ebrio de vino y promesas rotas. Me lo ocultó para controlarme, murmuré, las lágrimas mezclándose con el sudor. No era solo traición, era robo de paternidad. El odio se transmutó en algo puro, afilado como una navaja de Albacete. Regrese a los olivares con un fuego nuevo. Planeamos el siguiente paso, una demanda anónima por custodia de los niños, alegando negligencia de Elena. Carlos falsificaría mi identidad lo justo para testificar como tío lejano. Mientras, en Sevilla, el escándalo crecía. El Kenstractor, acorralado, devolvió parte del dinero, pero con intereses usureros que mis padres no podían pagar. Mamá vendió joyas de abuela, papá, su reloj de oro. Elena, en pánico, voló de vuelta, publicando un video lacrimógeno, mi familia me traiciona. Ayúdenme. Vi el video en un cibercafé polvoriento, rodeado de estudiantes riendo. Su rostro, hinchado por el botox y las lágrimas falsas, me revolvió el estómago. Hermanito, si me ves, vuelve. Los niños te necesitan. Mentira. Siempre mentiras. Respondí con un comentario anónimo, la verdad sale a la luz. Elena. Pregúntale a Javier quién es su padre. El caos estalló. Llamadas frenéticas. Posts borrados. Un hilo en Twitter que la convertía en trending topic, try Dion López. Pero el conflicto interno me carcomía. ¿Y si los niños sufrían? Mateo, el mayor, ya mostraba grietas, ausente en la escuela. Peleas con compañeros. Lucía dibujaba ahora lobos devorando princesas. Yo, desde Córdoba, les enviaba paquetes anónimos, libros de aventuras, dulces de la feria, firmados como el tío fantasma. Era mi forma de cuidar, de no romper del todo el lazo. Carlos advertía, esto es una bomba de relojería. Si te descubren, pierdes todo, custodia, venganza, cordura. Una noche de tormenta. El trueno retumbó como cañones de la guerra civil que mi abuelo narraba. Soñé con Elena, joven y riente, robándome un beso en la vendimia. Desperté con el corazón latiendo tambores de guerra. No era Heite, era un hombre doliendo, tejiendo justicia con hilos de dolor. El siguiente golpe, filtrar el affair con Raúl a la prensa rosa. Fotos que yo mismo había guardado, por lealtad muerta. Mañana, el mundo sabría que la reina de Madrid era una víbora. El ave a Madrid me escupió en Atocha como un exiliado regresando al campo de batalla. Javier Ruiz, con barba incipiente y gafas de montura barata, se mezclaba en la multitud de ejecutivos y turistas. Carlos me había alquilado un piso franco en Malasaña, un laberinto de grafitis y bares donde los secretos se ahogaban en cañas. Observa. No actúes, me advirtió. Pero la venganza es un lobo hambriento. Una vez suelto, muerde la mano que lo alimenta. Elena vivía en Chamberí, un ático con vistas a la sierra que olía a dinero sucio. La vigilé desde un café opuesto, sorbiendo café solo mientras ella entraba y salía, tacones resonando como disparos. Estaba demacrada, el escándalo la había despojado de brillo, pero aún exudaba esa arrogancia de quien cree merecer el mundo. Un día, la vi con un nuevo amante, un político de bajo calibre. Besos robados en el portal.
Mi estómago se revolvió, no por celos, sino por los niños, que la seguían como patitos ciegos a una madre ausente. Contacté a un detective privado, un gitano de lavapiés llamado Manolo, que olía a tabaco negro y lealtad comprada. Quiero saber todo, movimientos, deudas, debilidades. Por 500 euros. Manolo me dio un dossier, Elena debía 200.000 a usureros mallorquines. Herencia del lío con Raúl. Vendía joyas online. Mentía a los niños sobre tíos buenos. Y Javier. El pequeño preguntaba por el tío que cuenta historias de toros. Mi resolución flaqueó. Llamé a Carlos desde una cabina, necesito verlos. Solo una vez. El encuentro fue en el Retiro, bajo los cipreses que susurraban conspiraciones. Me disfracé de Yague anodino, pero Mateo me reconoció al instante, tío. Sus brazos alrededor de mi cuello fueron un puñal. Lucía balbuceó sobre dibujos. Javier me dio un abrazo que olió a infancia robada. Elena los había dejado con una niñera, por trabajo. Les di helados y prometí, volveré pronto. Pero en sus ojos, vi el daño, confusión, un vacío que yo había cavado con mi ausencia. Esa noche, el clímax se gestó en la penumbra de mi piso. Las fotos de la Fer llegaron a Hola Magazine, anónimas pero letales. Titulares: Elena López, de heredera adúltera en quiebra. Su mundo colapsó, el político la dejó. Los usureros llamaron. Mis padres cortaron lazos. Mamá. En un audio desesperado que Carlos filtró, hija. ¿Qué has hecho, tu hermano? Él sabía todo. Elena respondió con furia, ese bastardo me odia, robó mi vida. La PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Eden Web me consumía. Pero el H símbolo 1 E de 1 y H símbolo 1 E ADN asomaba como niebla mañanera. ¿Valía la pena? Caminé por Gran Vía. Neones parpadeando como juicios. En un bar de flamenco, una gitana leyó mi palma, sangre llama a sangre, pero el precio es tu alma. Reí, pero el miedo se instaló. Carlos llamó, la custodia avanza. Pero hay un problema, Elena contrató abogados. Dicen que tú desapareciste. Eres inestable. El twist se avecinaba, invisible como el Duero en la noche. Regresé al piso. Abrí el dossier de Manolo. Entre facturas. Una carta amarillenta, de Raúl, muerto en un accidente hace 2 años. Elena, Silis esto. Protégelos. El niño es de tu hermano. Yo lo supe siempre. Mi mundo giró. No solo mío, compartido con un muerto. La traición se profundizaba, Elena lo sabía. Y aún así, me lo negó. Decidí actuar. Infiltrarme en su ático como reparador. Un soborno a la portera. Y entré mientras ella dormía. En su escritorio. Encontré el acta, Javier, hijo de Alejandro López yo y Elena. Incesto involuntario. Ebriedad juvenil. Lágrimas cayeron sobre el papel. No venganza. Redención rota. Pero el odio prevaleció, copié todo. Salí como un ladrón de almas. Madrid me devoraba. Sus avenidas como venas hinchadas de secretos. El ático de Elena era un mausoleo de lujos desmoronados, cuadros torcidos. Botellas vacías rodando bajo mesas de cristal. Cuando entré, el aire olía a perfume rancio y desesperación. Ella dormía en el sofá. Un vaso de gin en la mano floja. Murmullos incoherentes sobre perdón. Me acerqué, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Y susurré, despierta, hermana. Es hora de la verdad. Sus ojos se abrieron, inyectados en rojo. Y el reconocimiento fue un rayo. Alejandro, ¿qué? Intentó levantarse, pero yo la sujeté. No con violencia, sino con la firmeza de quien ha cargado el mundo solo. Javier es mío. Lo sabías. Todo este tiempo. Me robaste a mi hijo. Las palabras salieron como veneno dulce. Y ella se derrumbó.
sollozos que sacudían su cuerpo esbelto. Fue un error, Ale. Una noche. Raúl. Él lo usó contra mí. Tus padres lo encubrieron para proteger la familia. La confesión fluyó como el Tajo en crecida. Como papá, al saberlo, la obligó a casarse con Raúl por honor, como yo, ignorante. Pagué deudas que eran para silenciar el escándalo. Te usé porque eras el bueno, el que no fallaba, admitió. Voz rota. Pero te amo, hermano. Vuelve. Amor. La palabra me quemó. La abofeteé. No fuerte, pero lo suficiente para que el eco resonara en mi alma. Amor no traiciona. Amor no vende el alma de un niño por viñedos. Salí dejando la carta sobre la mesa, el acta expuesta como una herida abierta. Afuera, la lluvia torrencial lavaba las calles, pero no mi furia. Carlos me esperaba en un coche robado. ¿Estás loco? Si te denuncia. Que lo haga, respondí. La custodia es mía ahora. Los abogados avanzaban. Pruebas de negligencia de Elena se acumulaban, noches sola con los niños. Deudas que amenazaban desalojo. Mis padres, en Sevilla, recibieron una visita mía anónima. Dejé el reloj de papá en su puerta. Con una nota, el tiempo de mentiras acabó. El conflicto se ramificaba, sociedad contra mí. Chismes en Triana pintándome como el villano que abandonó. Un artículo en ABC, heredero perdido, venganza o locura. La dan de símbolo 1EF1 familiar. Ese velo sagrado en España. Se rasgaba. Papá sufrió otro infarto. Mamá rezaba novenas en la Giralda. Elena, acorralada, buscó alianza con los usureros. Mi hermano es la clave. Tiene dinero escondido. Error fatal. En Malasaña. Planeé el clímax. Manolo trajo noticias, los niños en un internado temporal. Mateo rebelándose. Fui a visitarlos disfrazado. Pero Lucía me dio, tío. ¿Por qué nos dejas? Sus palabras fueron el abismo. Abrase a Javier, oliendo su cabello como en sueños. Pronto, pequeño. Seremos familia de verdad. La noche del fuego metafórico, pero ardiente llegó. Elena convocó una rueda de prensa en su ático, para limpiar su nombre. Yo hackeé el streaming gracias a un friki de Carlos. Proyecté la confesión grabada. El acta. Todo. Pantallas de Madrid parpadearon. La verdad de los López. Incesto. Robo y secretos. El caos. Flashes. Gritos. Elena colapsando en vivo. Es él. Mi hermano me destruye. H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN me invadió como marea. ¿Había ido demasiado lejos? Los niños verían eso algún día. Pero el twist golpeó en el video. Una voz de papá, Alejandro. Si ves esto, perdona. Elena no es la villana. Yo lo soy. Vendí el viñedo para pagar tus estudios en secreto. Pero ella lo descubrió y el mundo se invertía. Papá, el héroe, el traidor original. El vórtice me succionó, corrí por las calles mojadas de Madrid. Sirenas aullando como almas en pena. El video viralizó. Secretos López Trending Global. Desde Sevilla hasta Barcelona. Elena, arrestada por fraude menor nada grave, pero humillante. Gritó mi nombre en la comisaría, Alejandro. Maldito seas. Pero el verdadero golpe era papá, su confesión. Grabada años atrás en un testamento digital que Elena había hackeado. Revelaba que el viñedo se vendió para pagarme una beca en Salamanca, que yo rechacé por familia. Elena, celosa, lo usó para su ascenso, culpándome a mí. Llegué a Sevilla en un coche alquilado, el Guadalquivir plateado bajo la luna como una espada. La casa familiar era un cascarón, puertas entreabiertas. Silencio roto solo por el tic-tac de relojes. Mamá, en la cocina, removía una sopa imaginaria. Ojos vacíos. Hijo. ¿Eres tú? La abracé, y su cuerpo se deshizo en llanto. Papá.
Se fue esta mañana. Infarto final. Dijo que te perdonará. El funeral fue un circo de hipócritas, vecinos murmurando, primos lejanos fingiendo duelo. Yo, de negro discreto, sostuve a los niños. Mateo me miró fijo, tú lo mataste, tío. Palabras que me atravesaron. Elena llegó esposada, escoltada, rostro demacrado pero ojos de fuego. Bien jugado, hermano. Pero Javier. Él te odiará cuando sepa. La custodia se resolvió en una sala asfixiante del juzgado de Sevilla. Yo, como padre biológico probado, gané. Elena perdió derechos, los niños, míos. Pero la victoria era ceniza. Mamá se mudó a un convento en Córdoba, para rezar por todos. Yo, con los pequeños en un piso modesto de Triana. Enfrente la realidad, pañales, terrores nocturnos. Preguntas sobre por qué mamá nos dejó. El SH símbolo 1 Edenwebe y no perdonaba, boicots a mis trabajos. Cartas anónimas, asesino de familia. Carlos, mi ancla, advirtió, la venganza es un boomerang. Ahora, vive con las astillas. Intenté, cocinaba paella los domingos. Contaba toros a Javier, que ahora sabía su origen. Eres mi papá, dijo un día, y el mundo se recompuso un poco. Pero el CEA otra o latente, Elena, libre bajo fianza, planeaba contraataque. Manolo alertó, contrató matones. Quiere los niños. La noche de la confrontación. En las ruinas del viñedo, recomprado con mis ahorros. Ella apareció, sola, pistola temblorosa en mano. Dámelos, Ale. O te mato. La lluvia azotaba. Relámpagos iluminando su rostro, no odio, sino desesperación pura. ¿Por qué, Elena? Porque todo. Ella lloró porque papá me eligió a mí para el negocio. No a ti. Te envidiaba tu bondad. Yo. Solo quería ser suficiente. El twist final, no traición ciega, sino un ciclo de envidias paternas. Bajó el arma. Yo la abracé. Hermanos rotos. La policía llegó llamada por mí, pero no por venganza, por ayuda. Terapia, Elena. Para todos. Las cenizas se asentaron como polvo de olivo en el viento de otoño. Elena ingresó en una clínica de Madrid. Diagnóstico, depresión crónica, agravada por culpa acumulada. Perdóname, escribió en una carta que olía a lavanda hospitalaria. Fui el monstruo porque temía ser nada. La perdoné. No por santidad, sino por los niños, visitas supervisadas. Un lazo frágil reconstruyéndose. Mamá regresó del convento, frágil pero luminosa, ayudando con Lucía que ahora dibujaba familias enteras. Mateo, el rebelde, encontró paz en el fútbol de barrio. Javier, mi sombra, me llamaba papá sin titubeos. El viñedo revivió, vendimias modestas. Vino que nombré sombra de traición irónico, pero vendible en ferias de Jerez. La FAPLU símbolo 1 y ADT cerró el caso, multas. Restituciones. Yo, Alejandro López de nuevo. No el fantasma. Abrí una bodega pequeña, empleando a los caídos de la crisis. Carlos se casó. Manolo, mi compadre inesperado, vino a la boda con una navaja grabada para cortar lazos tóxicos. Los sueños de venganza se desvanecieron, reemplazados por noches de cuentos y risas. Pero las cicatrices quedaban, una arruga extra en mi frente, un temblor en la mano al ver fotos familiares. La TUH símbolo 1 e ADN se transmutó en empatía, la pérdida, en ganancia dura. Un atardecer en Triana, con el río cantando flamenco. Reuní a todos, mamá, Elena en libertad condicional, los niños. Brindemos, dije, alzando copas de vino joven. Por las traiciones que nos forjan, y las redenciones que nos salvan. Elena sonrió. Lágrimas reales por ti, hermano. El fuerte que nos salvó a todos. Y en ese instante,
Bajo el sol sevillano que no perdona pero ilumina, supe que la verdadera venganza no era destrucción, sino supervivencia. Habíamos pagado, ahora vivíamos. El eco del silencio se convirtió en canción, y yo, por fin, en hombre completo.